adalah penerapan etika batuk yang baik dan benar. Jadi yang pertama yaitu gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung di saat kita batuk. Seperti ini. Kita tidak mempunyai tisu, kita juga bisa menerapkan etika batuk yang baik dan benar dengan mengarahkan batuk ke arah siku seperti ini agar supaya bakteri tidak menular kepada orang lain. Dan yang terakhir yaitu jangan lupa untuk selalu mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan juga air agar supaya kita tidak menularkan bakteri atau virus kepada orang lain. Selamat pagi Bapak dan Ibu. Pagi. Selamat pagi. Apa benar ini dengan keluarganya Bapak Martin Rares? Iya. Oh iya, baik. Bapak, Ibu, Adik, terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Saat ini perkenalkan saya Angeli Rares, merupakan mahasiswa program studi ilmu keperawatan semester 6. Di sini saya datang ke sini, saya akan melakukan edukasi mengenai etika batuk yang baik dan benar kepada keluarga Bapak Martin, baik kepada Bapak, Ibu, dan juga Adik. Nah, sebelumnya saya ingin bertanya, apakah Bapak, Ibu, dan Adik bersedia? Iya. Oh ya, baik, terima kasih. Dan kita akan melakukan edukasi ini selama 10-15 menit ke depan. Dan apakah Bapak, Ibu, dan Adik sudah siap? Siap. Oh iya, baik. Nah, selanjutnya Bapak, Ibu, dan juga Adik, kita perlu mengetahui kebiasaan batuk yang salah. Nah, kebiasaan batuk yang salah ini ketika kita tidak menutup mulut di saat kita batuk di tempat umum. Karena kebanyakan orang masih seperti itu kan Bapak dan Ibu. Ketika mungkin kita batuk di tempat yang banyak orang, kita tidak menutup mulut. Padahal ketika kita tidak menutup mulut akan menyebarkan yang tadi yang sudah kita pelajari, yaitu bakteri. Nah, selanjutnya kita tidak mencuci tangan setelah kita menggunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk. Nah, ketika kita tidak mencuci tangan, kemudian kita memegang makanan ataupun kita memegang minuman. Nah, itu tidak akan baik. Nah, selanjutnya kita membuang ludah ketika kita batuk di sembarangan tempat. Nah, mungkin banyak orang juga masih seperti itu, membuang ludah sembarangan, padahal itu adalah kebiasaan batuk yang salah. Nah, kemudian juga membuang atau meletakkan tisu yang sudah kita pakai di sembarangan tempat dan tidak menggunakan masker saat batuk. Tentunya apalagi di masa COVID-19 ini kita harus selalu menggunakan masker. Nah, kemudian Bapak dan juga Ibu dan juga Adik, ternyata ada penyakit yang ditularkan melalui batuk. Nah, apakah mungkin dari Bapak, Ibu, dan Adik tahu? Apa, Dek? Ya, betul sekali. Jadi apalagi saat ini kita ada di masa pandemi COVID-19. COVID-19 ini dapat ditularkan ketika kita batuk secara sembarangan. Nah, kemudian juga ada SARS dan juga cacar air. Selanjutnya juga ada tuberkulosis atau biasa yang kita kenal TBC. Dan selanjutnya ada juga mumps atau gondongan. Nah, Bapak, Ibu, dan juga Adik, kita kan tadi sudah mengetahui apa saja yang terjadi ketika kita batuk, apa kebiasaan batuk yang salah, dan penyakit-penyakit yang bisa ditularkan. Nah, untuk itu sangat diperlukan etika batuk yang benar, baik dimulai dari keluarga Bapak dan juga Ibu dan juga Adik, sampai kepada masyarakat. Jadi kita perlu menerapkan etika batuk yang benar, di mana etika batuk ini adalah tata cara yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan juga mulut dengan tisu ataupun dengan lengan. Jadi bakteri tidak dapat menyebar ke udara dan tidak menularkan kepada orang lain. Jadi ketika kita batuk dengan menerapkan etika batuk yang benar ini dengan menutup mulut dan juga hidung, ketika kita batuk, kita tidak akan menyebarkannya dan tidak akan menularkan kepada orang lain. Oke, nah jadi Bapak, Ibu, dan juga Adik masih semangat? Semangat. Oke, jadi saat ini kita akan belajar bagaimana penerapan etika batuk yang baik dan benar agar supaya
baik di keluarga ataupun di masyarakat, Bapak dan Ibu juga bisa menerapkan etika batuk yang benar ini. Jadi yang pertama, kita gunakan tisu untuk menutupi mulut ketika batuk. Jadi ketika kita batuk, kita mengambil tisu dan kita menutupnya, menutup mulut kita, baru kita batuk. Seperti itu ya Bapak dan Ibu. Nah kemudian, jika tidak ada tisu, kita dapat mengarahkan batuk ke siku. Seperti ini, bisa dicontohkan. Ya betul, baru kita batuk. Ketika tidak ada tisu, jadi jangan kita batuk sembarangan, tapi kita bisa menggunakan siku seperti itu. Oke, boleh. Nah, selanjutnya selalu palingkan atau menjauhkan wajah kepada orang-orang saat batuk. Dan jika kita menggunakan tisu bekas yang tadi, kita membuangnya di tempat sampah. Dan selanjutnya, pastikan setelah kita batuk, kita mencuci tangan dengan sabun dan juga air yang mengalir. Jadi seperti itu ya Bapak dan Ibu, apakah penjelasan saya bisa dimengerti? Oke, baik. Jadi Bapak dan juga Ibu dan Adik, lindungi keluarga Anda dari penularan penyakit dengan menerapkan etika batuk yang baik dan benar. Jadi demikian edukasi yang dapat saya lakukan. Diucapkan banyak terima kasih kepada Bapak dan Ibu dan Adik yang sudah meluangkan waktu. Dan apakah ada pertanyaan dari Bapak dan Ibu? Baik, terima kasih. Dan saat ini saya akan mengetes kembali apa yang sudah saya ajarkan. Apakah Bapak, Ibu, dan Adik bisa memahami? Jadi bagaimana kalau cara kita untuk batuk efektif? Apakah bisa dicontohkan oleh Bapak atau Ibu? Ya, jadi kalau batuk kita harus menutup mulut atau hidung dengan tisu. Ya benar Bapak. Selanjutnya? Dan kalau tidak ada tisu, kita menggunakan sikut tangan. Ya benar. Bakteri tidak mengular. Ya benar. Menyebar ke Dan yang terakhir, kita harus mencuci tangan ketika kita menggunakan tangan untuk mulut kita. Ya baik. Dan jangan lupa untuk membuang tisunya di tempat sampah. Oke baik, terima kasih Bapak dan Ibu dan juga Adik. Semoga hari ini kita bisa menjalankan tugas dan aktivitas kita dengan segala baik. Dan saya pamit untuk undur diri. Terima kasih. Sama-sama. sama-sama. Terima kasih. Lindungi keluarga Anda dari penularan penyakit dengan menerapkan etika batuk